Hai segenap ciptaan Tuhan, nyanyikan lagu pujian. Puji Tuhan, haleluya, pancaran sinar mentari, cahaya bulan berseri. Puji Tuhan, puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Desiran angin berhembus, awan bergulung menembus. Puji Tuhan, haleluya, dikala fajar merekah dan waktu senja nyanyilah. Puji Tuhan, puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Aliran air yang jernih menyanyikan lagu kasih. Puji Tuhan, haleluya, bagai api yang membara dan menghangatkan udara. Puji Tuhan, puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Sembah sujudlah padanya, datang dan terima berkat-Nya. Puji Tuhan, haleluya, puji Bapa dan Putranya, puji Roh Allah sertanya. Puji Tuhan, puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Salam damai, salam kasih Tuhan, shalom, dan selamat mendengarkan firman Tuhan pada hari ini. Semoga apapun yang kita dengar, semuanya ini akan dapat memberikan kekuatan dan iman yang teguh kepada Yesus Kristus. Mari kita sama-sama teruskan firman hari ini dengan berdoa. Tuhan, kami berdoa, Tuhan Allah yang baik, kami bersyukur kepadamu pimpinan. Biarlah kami mengerti setiap firman Tuhan hari ini dengan penuh pengertian. Terima kasih, inilah doa kami dalam nama Yesus. Amin. Saudara-saudara yang penuh kasih, firman Tuhan pada hari ini berjudul Perselisihan Faham, Februari 12. Saudara-saudara yang terkasih, pastinya di dalam sebuah keluarga ada saja perselisihan di antara saudara-saudara. Pada saat ini, mari kita renungkan ayat ini bersama-sama. Amsal 18 ayat 13. Jikalau seseorang memberi jawab sebelum mendengar, itulah kebodohan dan kecelaannya.
Saudara-saudara, mari kita sama-sama fahami dan renungkan ayat ini. Apakah ini terdapat di dalam diri kita masing-masing dan apa yang harus kita lakukan? Kita akan mengikuti satu cerita. Sebuah kisah diceritakan tentang seorang anak pastor yang menghantar anak lelakinya yang masih remaja ke pejabat pos dan telegraf. Apa yang dibuat oleh anak pastor ini, anak itu diminta untuk menghantar telegram ucapan tahniah kepada seorang anggota gereja yang baru berkawin. Pastor itu memberikan arahan yang begitu jelas kepada anak muda itu. Message telegram yang harus dihantarnya adalah seperti berikut. Baca 1 Yohanes 4 ayat 18. Saya ulangi. Baca 1 Yohanes 4 ayat 18. Anak ini begitu tidak memberi perhatian penuh. Budak lelaki itu tidak memasukkan angka pertama dan terus menghantar message. Baca Yohanes 4 ayat 18. Saudara-saudara, apa yang salah daripada dua message yang sudah kita dengarkan ini? Apabila pengantin baru menerima telegram, mereka tergesa-gesa mencari dalam Alkitab message yang dipilih khusus untuk mereka itu. Siapa yang tidak tergesa-gesa? Pastinya apabila mendapat tahu ada message daripada pastor, pemimpin gereja, mungkin pada saat itu satu kegembiraan. Dan itu yang ditunggu-tunggu. Jadi pengantin itu dengan cepat mengambil Alkitab dan juga membuka ayat yang diberikan. Di dalam kasih tidak ada ketakutan. Kasih yang sempurna melenyapkan ketakutan. Itu terdapat dalam 1 Yohanes 4 ayat 18 seperti yang pastor itu berikan arahan. 1 Yohanes 4 ayat 18. Namun wajah gadis itu menunjukkan sangat terkejut apabila membaca ayat tersebut. Yang ada sekarang padamu bukanlah suamimu. Yohanes 4 ayat 18. Saudara-saudara, mari coba lihat apa perbedaan antara dua ayat ini. Kalau kita lihat dan kita baca, pasti kita tahu apa perbedaannya. Pastinya kalau kita tersalah mengirim message kepada seseorang, itu akan mengakibatkan komunikasi yang gagal. Banyak masalah hubungan interpersonal timbul karena komunikasi yang lemah. Mereka yang menyampaikan message dalam pikiran mereka mempunyai niat dan konsep yang boleh sangat berbeza daripada apa yang mereka ingin nyatakan. Siapa di antara kita yang bersama dalam renungan ini selalu begini? Lain yang difikirkan, lain yang diucapkan. Jadi message-nya tidak sama. Lebih-lebih lagi jika penerima tidak mendengar atau tidak mendengar sepenuhnya message. Message menjadi gagal dan boleh menyebabkan masalah. Memang kalau tidak benar-benar didengar dan diperhatikan, maka salahlah message yang didapatkan. Saudara yang terkasih, dalam keluarga hari ini, perselisihan paham sering berlaku. Hari ini keupayaan untuk mendengar dengan penuh perhatian sangat jarang berlaku. Kedua-dua pasangan mempunyai minat yang berbeza. Oleh itu, apabila seorang bercakap dengan yang lain tidak mendengar atau mungkin memberikan jawaban tanpa mendengar, seperti ayat hari ini. Saudara-saudara, perselisihan akan banyak akibatnya. Jadi, lebih baik mendengarkan dengan benar apa yang dikatakan oleh seseorang. Tidak kira siapapun kita yang mendengar atau kita yang berkata, lakukan yang paling baik untuk seseorang. Kanak-kanak dan remaja mempunyai minat mereka sendiri dan selalunya mereka seolah-olah tidak mendengar. Kitab suci memberi amaran kepada kita supaya cepat mendengar dan lambat bercakap. Yakobus 1 ayat 19. Karena mendengar adalah berkat dan
didengari menghasilkan kesan terapeutik. Apa yang akan terus kita lakukan kalau kita lebih mendengar daripada terus berkata-kata? Pada hakikatnya, kasih ialah asas terbaik untuk komunikasi. Hendaklah kamu saling mengasihi sebagai saudara. Roma 12 ayat 10. Jika kita mengasihi pasangan yang berbual dengan kita, kita tidak perlu mengikuti kursus teknik komunikasi. Jika sikap kita kurang mementingkan diri sendiri dan lebih fokus kepada orang lain, komunikasi kita akan berkualitas. Jadi saudara-saudara yang terkasih, buatlah keputusan hari ini untuk mendengar, memahami, dan menyerap sepenuhnya message yang dihantar oleh anak, pasangan, ibu, bapak, rekan sekerja, jiran, atau teman Anda. Yang terpenting, lihatlah rekan sebaya Anda sebagai anak-anak Tuhan, dicipta dan ditebus olehnya. Anda akan terkejut dengan hasil yang indah yang akan dibawa oleh sikap ini kepada Anda dan kepada orang yang mendengar Anda. Saudara-saudara, firman Tuhan hari ini berkata, untuk mengelak daripada perselisihan paham, lebih baik mendengar dengan teliti dan tidak terus berkata-kata ataupun mencelah daripada percakapan seseorang di antara kita ataupun kepada siapa saja. Semoga firman hari ini, nasihatnya begitu berarti buat kita. Tuhan memberkati. Mari berdoa. Tuhan, kami bersyukur atas pimpinan-Mu, berkat-Mu. Kami dapat mendengar firman-Mu dengan begitu baik. Kami mengerti apa yang Tuhan sampaikan, menjadi pendengar yang baik. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus. Amin. Hai segenap ciptaan Tuhan, nyanyikan lagu pujian. Puji Tuhan, haleluya, pancaran sinar mentari, cahaya bulan berseri. Puji Tuhan, puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Desiran angin berhembus, awan bergulung menembus. Puji Tuhan, haleluya, dikala fajar mereka dan waktu senja nyanyilah. Puji Tuhan, puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Aliran air yang jernih menyanyikan lagu kasih. Puji Tuhan, haleluya, bagai api yang membara dan menghangatkan udara. Puji Tuhan, puji Tuhan, haleluya, haleluya,
takutlah padanya. Datang dan terima berkat-Nya. Puji Tuhan, haleluya. Puji Bapa dan Putranya. Puji Roh Allah sertanya. Puji Tuhan, puji Tuhan.